Hello guys, namin diri o karon o kayo diri karon sa Balper, Valencia, Bukidnon. Mi dinhi sa Balper, Valencia, Bukidnon kay among mananaw gid mi aning kaning Japan surplus bitaw kay hilig lagi kaayog sige tan-aw anang live. So amo ging sa taon kun unsa bagid katsada ug unsa kadaghan diring rapita ug unsa ba na pagkuha. Pastang lisura man day ni kuhaon. Kung stocks nila nga i-open ingani gyud kabaga ang mag-andam o magbilar sa kadlawon hantod laaron lang gyud makauna sa pagsulod din ilang budiga og nindot og mga bag-o kay nga mga gamit sa Japan surplus. So nag-apil-apil mi dinhi kay nagtan-aw ginamo lagi ning naamis lagi mi aning magdinaganay lagi daw kuno pag-open. So sinuod gid ay kay naa gid ay magdinaganay gid ay sila kay maglumbaan ay sila kuha sa mga gamit nga mga bag-o ug mga nindot kaayo aron mabaligya pod nila dinhi sa live selling. So nang mga kuan gini kasagaran diri mga seller gini kasagaran ang gapangumpra ning daghan kaayo. So ang uban din mga ginagmay ra gyud kana ra mga pang personal. So kamo kung mga hilig kayo mo og mga gamit pud sa inyong panimala sa Japan surplus kay gawas nga barato lig-on pud kaayo siya. So malingaw gyud ka dinhi pamili pud. So kami nalingaw gyud mi pamili dinhi dapita kay nindot gyud kaayo nya nagklase-klase gyud ang imong makita diri kung kugyan lang pud ka. Unya kugyan pud ka mosayo kung mag-open silahang mga bag-o nga stock. So daghan pud kaayo pamili gyud kag maayo dinhi daghan pud kag makuha nga mga nindot. Kung gusto ka nga makapili ka og mga gwapo magsayo ka dinhi kung mo-open sila dayon magdala ka og mga basket nga masudlan nimo diretso dayon imo pud dala pud kag habol kang ilang style diri mamili ka og daghan kaayo din ipamutang nimo tabunan. So kung matabunan na siya wa nay makapanghilabot kay imuha na gid na siya na ang paamaagi nila diri kay mamili na pud ka sa lain pagkahuman tabunan na sa nimo imong napilian. So imuha na gid tuwa na gid mo hilabot lain mao na ilang mga patakaran.